Heavenly Father, we thank you for this day that you've given us, and we understand, oh God, about the weather, but we commit our lives into your hands, that you may have complete total control. Once more, Lord, we have gathered unto thee, that we may hear from thee, O God, that you would give us of the words of life. And the people, Father, have come expecting. They have come believing. And I cannot just bring myself here, Father. I bring you. Amen. I bring the Holy Ghost. Amen. I bring the word of Almighty God. Yes. That by it, O God, the people might be encouraged. Amen. The people might be edified. The people might grow even unto thee, which is the head, O God. Amen. Grant, O God, that everything that shall be done here shall be done for the praise of your glory, as I commit all things into your hands, through that blessed, glorious name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Amen. Okay. Okay. Let's read from Arabirenga mu 1 Kings. One Kings chapter 18. 1 Kings chapter 18. 1 Kings chapter 18. Verses 36. And we'll read up to 40. 1 Kings chapter 18. Verses 36 to 40. And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac, and of Israel, let it be known this day that thou art God in Israel, and that I am thy servant, and that I have done all these things at thy word. Hear me, O Lord, hear me, that these people may know that thou art the Lord God, and that thou hast turned their heart back again. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice, and the wood, and the stones, and the dust, and licked up the water that was in the trench. And when all the people saw it, they fell on their faces, and they said, the Lord, he is the God. The Lord, he is the God. And Elijah said unto them, take the prophets of Baal, let not one of them escape. And they took them, and Elijah brought them down to the brook Kishon, and slew them there. Amen. The Lord had blessings to the reading of his word. Amen. May be seated. One Bamfumu 18 verse 36. Kabijiponka pakimye kyo balambwilapo mulambo wa mabanga ayenga uji Elijah wafwenyenye kwipi ne kwambamba anwe ba Yehova lesa wa Abrahama ne wa Isaka ne wa Isalela kiyuka nyikwe ja lelo amba anweba mwilesa mu Isalela kabiji kiyuka nyikwe amba amiwa yami kalume wenu kabiji amba nebino bintu byonse byona uba nebyuba na jiwi jenu nkumbulai anweba Yehova nkumbulai namba bano bantu bayukemba anweba yenu lesa wiba bweja michima yabo jibiji ponkapo mujiro wa Yehova waponene mwulu nzu ne kusoka mulambo wa kusoka ne nkuni ne mabwe ne mushiji ne kumisha abema ajinga mulufulo kabiji bantu bonse byobeki mwene baponene panshi kinkuvumene ne kwambamba Yehova yelesa Amen. ponkapo Elijah wibambichiremba bakwatai bangauji babaela
kechi muleke nangwa umo apuluke ne pongapo beba kwachire kabje Elijah wibatwajire kukakora kakishoni ne kwibe paila konka bonse. Okay. So I greet you in the name of Jesus Christ. Amen. Okay. Fila umfika mkarumu mwai. Mleo Brother Joseph. All right. Okay. So idiri ashiri kwa Elijah ni mu Israel fyale chitikira. All right. Israel, which believed there was one God. Amen. Amen. You can see the confusion if you are in Israel. Muchalo chakwat ba ishibia twakwatale saumo. Twakwatale saumo wa Abraham. We wala ndina Abraham. Ele saumo ina isokorona kuli Isaac. Ele saumo ina isokorona kuli Jacob. But you can see the confusion that they had. But tekerele saumo ba chitresha but mwale muna confusion bale kwat. Chalo chumochi nechi omobale ipaya o sakase sema ole sale batumene. So ichalo chakwatle sale basose bali kwete bakwete fe chipingo chumocho bale belenga. Na ma confusion abale kwat. Mule muna tema ifo to ama denominations full. What kind of confusion are you going to have? That's right. We have more confusion than they had. Okay? But the important thing is that God shows himself. Amen. Lesa fuida ilango mwine. Efo chabe ile chikankala waishba. Lesa ni nani? Lesa ni nani? Pantu kaluba. Ukafulungana, ukamona kwa tule pepa lesa. Kashitele sole pepa. Ba lesa bengi. Chalo cha Islamo tule so twingi. Naba ya kunganga omuna tubale pepa. Nenganga ili apa kubuka. Yali kwa tofo ipepako. Na yo nganga ile mulako ati na ile na kwa tefe chabu pe ichakulanda ne mipashi. Na yo monati nile saide konka. Mule kushata imira na mibidire pali lesa. Turanda pali lesa. Ndio na mebanje Satana. Bible elanda ati Satana na onilesa we sonderino. Lesa we sonderino edibi. He is the God of this evil world. You should never forget that. Satana now alefayo kumushinshimuna. That was his idea from the start. Ndefa na inyoku mpepa ngalesa. Efale kabila. Ushefya ichitika. Kulumbuleshina kwa Yesu Kristo is not enough. Ufire wa ishba chinshu le pepa. Uyo inele solanda po ushawa alimu ishba. Bandu gatawamu ishba wino. Ukasanga tule pepa chimbiole munakwa tinile sole pepa. That's right. Ababa farisei mushta kwa Yesu Kristo. Lilia ishire Yesu Kristo. Bambo kulatari kananankwe. Mpakaba farisei. Abo chabi kilo tubafire babombe bashima pepo bakalamba. Eba ishire ambokulanda uyu muntu ifyachitane fisungusho fyonse abomfya maka yacho. All right? The people that should have known better. Baka pepa. Abaleba Yesu atifoto alikuwa ta Mose. Mose watwewe nokuchita so Mose wachitere fine ngai wono bona ntatishwe noko wafumu. That's right. Baleta alikana na lesa mumubiri. All right? That's the truth. You need to know. Uyo ineleso landa pwatula pepa lesa ushawa alimu ishiba nilesa nshu pepa ishinari yako ni nani? Amone kashani achita shani abomba shani pakwati umuntu nga kukonka taubepekwe techinje chose chomufati nichi nefoto amkupepa na bose machechu mbala pepa fish ba pepa. Tayari fobu nane kuna pepoku nane ka pepoku bose ni lesa tu pepa lesa nshi. These prophets
aba bakasesema mwachumfomu bakasesema bakwa bali nabo balepepa na Israel iyatetekele bakasesema bamwene kwati balya bakasesema bakwa bali nabo bale basonterera kuli lesa wakwa Israel. Pamulenda pali Israel ichalo chabasenshi tulanda pali Israel ichalo chaishibelesa bali fulungene na bakasesema aba 400 elo bali shilingisha ati aba bafire na bena bapepanalesa umowini. That's why such a thing took place. Ilili ashkwadi belenga pokali aba ishwe story yakwa Elijah na bakasesema bakwa bali isend kanshi tushirinkishe lesa ni nani imamo balebe pa abantu isend tushirinkishe lesa ni nani icho twalachita sange faeni nama yakwati muipaye iyakutula elambo mufaye nama yakwati muipaye mutula elambo nechipaila chenu ichi na bena balebo nse chipailo chimo chine chira chine lesala ndidati muchipange so na mabwe 12 abatulela ndapoteba senshi tulela ndapabantu nabo abalela ndapalilesa umwine no babali musanshamo bali musanshamo tumotumo nishta kwa Ahabu mfumu ya Israel. Ahabu uwaileo pa Jezebel. Ahabu upile Jezebel ushali umwina Israela. Ali mwana kashi na mfumu wa kufyalo kumbi. Ahabu mfumu ya Israel ya ile upa. So uyuna mfumu wa kufyalo fimbi na wali isa nebi pepele yakwe. Elo ba isa fisansha pamo nebi pepele yakwa Israel. Elo balela ndeturebe bale so yuwine. No bale sa tejumu sanshemo. Techulunde ko techufumyeko. So bali pange chakwa chapa lako na bantu bamunate haimo bale lumbula muna lesa wako Abraham na lesa wako Isaac na lesa wako Charles. It was confusion. It was confusion. Nalia kucheza ndani bale lumbula mwati Yesu Kristo mwana lesa. So chilife bwino. You can't mix it. Ichebo tabalundako. Ichebo tabafumyako. Neshita tuikele munishita ya kubwanga fintu. Mwabule chebo chakole mwa shanshako. Kuntu wa ya kuchechi. Chilido mwino kuntu wa kuchechi. Ngato fiole itapeshina kwa Yesu Kristo. Elo kuntu wa ikalo fole fo kuikala. Kuntu wa ya kuchechi. Chilido mwino wanuako na kabwalwa. Kuntu wa ya kuchechi. Chilido mwino wachitako uchende. Chilido mwino wachitako bulale. Lese wa ishibo mutima. Kuntu wa ya kuchechi wafwale fiolefu wa yoku fwala. Lesa mono mutima. So muilambu ena matinda fwala mamini. Lesa mono mutima. Na Bible inerela that if yo mutima wa isuramo akanwa kaka sosa. Amen. That's right. Yes. If yaba mutima efilanda akanwa. Amen. If yaba mutima efitundukila kunse. Yes. Na uliwama mini, uliwama shani, yabo mutima wobe. Uirepati mutima wobe wali wabwino. Wali kwato mpashi wako ngola abaume. That's right. Echo fwalilo fo fwalilo mutima wobe tawaba bwino. Amen. Uirabe pesha shinela kwa lesa. Amen. Uirabe pesha lesa. Hiyo inena litemwa lesa. No bulale fulu. No buchende fulu. Na buchakula fulu. Ulebe pafye. Fofini yochita efyo mutima wobe waba. Amen. You are a liar. Kula pila so wachite fintu winu. Tatufaya imi pepele ya kusansha. Amen. Imi pepele ya kusansha. Nifwa. Amen. Nga ulefwe pepele ya kwati wasansha kone sonde. Ukafwa. Ndeko ya mshine kwa Yesu Kristo. You will die. Nifwe yo. Nifwa techa kwesha. Techulunda kukulilesa techufu mieko.
ichebo chakwalesa tuchisenda vyoko chalanda ichebo chakwalesa nga chakola chakolwa takengire mufumu wakwalesa chisende vyovine evo chalanda nga chakola tumuchende takengire mufumu wakwalesa chisende vyovine nga chakola tumulalelale takengire mufumu wakwalesa kabolala wabufi chisende vyovine wilafu okulanda chao chali bafe wino ndabepa kufe otubufino twaba bwino nimfweyo na iwo wine ulepe palesa wako abali ule munako atulepe palesa wako Israel. No. There had to be a showdown. There had to be a showdown. Imwe 400 mweba bepa abantu nokulanda chilivya wino nilesa wako Israel wabepa tefyo. Yes, that's why there had to be a showdown. Iseni na imwe mwalipiliva mtu ya kutula malambo lete ni lambo lienu nechipa ilo echiani nechichipa ilo vale telepo chipa ilo chasuminishiwe chipa ilo na mawe 12 ukuimini nako imiko wa 12 ya mu Israel ani chipa ilo echipa ilo lesatu pelatule ichi ani sendeni vikeni pwe na mayenu muipa ye tumoneleso wala ya suka nga tulebe balesa wakwa Israel lesa wakwa Abraham lesa wakwa Isaac tumone asike no muliro na imu 400 mlanda tielesa omoine ala ifani umoine alo ni chipa irecho nena mayeno weekend lesa ngala ya suka nishie lesa wenu wachine ewazona yes kufumo luchero mpake chunguro bale punda fiene nama yabo ya tampo kunuka yes bonse bale telepa chipa ilo chimo chine chole sasumisho chipa ilo nshi chipa ilo chako Yesu Kristo. Yes, the cross. Everyone tells you twalipusikira musalaba bonse fo balanda chipa ilo bonse twaishiba chipa ilo mwina Kristo onse aishiba tetukane tetufumyepo musalaba chipa ilo pantu pa musalaba epafirilo mwana wa mpanga bonse balanda twalichetekela so pa chipa ilo china already sent tumone omwine wa chipa ilo echi umwine welambo ngala apokelela ilambo lyobe nga tapokelela ilambo lyobe tawaisa bwino. You understand? That's what this story is. Kuba chitribale tababike ilambo lyabo alweni ambeni kupepa kulilesa wenu asuke no muliro. Yes, kufuma uruchelo bapundiro mbaeshe misango shonse babule myele baile Paula bablida mwele sawe tufweni ngoli mpaka kufike chungulo hours and hours mpaka amba nokubapumya Elijah pundisheni limilesa wenu na ya mkulunga ala yasuka pundisheni liminala ala tale umfa pundeni abuke kufuma ruchelo mpaka chungulo apatu achambira ni shinomba nshita yako Elijah nomba ya Isafika na walande mama unatapali file chitika te amshua kwa ali tete yo unatapali file ala chitika na yo winori muntu veta pali file ala chitika na oke mpele ni esheko ale muna kwa chali anguka na esheko alone mpena mayenu na weekend mpena me. That's right. Having the restaurant put a lamb there inelete name madramu itireni chibombe wonse pachipairo pabomba nabapanga nechi mufolo mumba limulia chai sule chimufolo nefimeshi chipairo chose chabomba. Ninomba chisaisa mwelesa lesa wako Abraham lesa wako Isaac lesa wako Jacobo chishi bikwelelo mwelesa mu Israel ni mwevo nota babambi balesa balela ndapo lesa ni mwevo. You understand? Abantu baletamba yeah chishi bikwe yes
na fyonse finchitire kulingana nechebo chenu. Amen. Yes. Napali nokukokola umuliro wa isa boom. Amen. Kuisa aliena mailya kulya kumunamenshi yonse ali mulya chonse chauma. Amen. Yes. Pakuti abantu bose bapone na panshi bafinso vyabo. Lesa. Yes. Amen. The Lord, He is the God. Amen. Okay? That is why you hear when I preach, I always tell you, mule shini nkishefo mpepa. Amen. Muilafe mpulwa. Nakoma lelu mule shina kwa Yesu na alaya. Finshi mule pepa. Nile sanshi mule konka. Amen. Lesa ove ni wisa. Finsha chita. Usena ushininkisha tuyole so pepa. Chachi ne elesa wako Abraham. Amen. Elesa wako Isaac. Elesa wako Jacob. Amen. Are you sure? Awa pepe misango mitundu bengi. Amen. Kuliko bachitawala. Kuliko bachimpempe. Kwako bashani. Ifo tu achitekela so. Ifo tu achitekela tiakesa pa makumbi. Ao tu achitekela tiakesa pe hosi. Ifo tu achitekela so. Ifo tu achitekela tiyo lesa ni Yesu ni lesa. Ifo tu achitekela tiyo ifo ni so. Ifo tu achitekela so. Ifo tu achitekela so. Ifya pusana. Amen. Ukuishi bakobyo kwa lesanga nakulubana. Tetumu pepe. Amen. Tetumu pepe takwaba. Amen. Iwe ngatawanishiba walaisa shani mukulanda na ine. Amen. Iwe tetuwiso ole nchitati ba Geoffrey na nakuro shafati dishuruja nano kuya Amen. ba Geoffrey besa kasanga ba Geoffrey obolelanda inete ine Geoffrey njitane ishina lyandi yali kwata omubele nga waite ishina lyandi walaita n'omubele wandi nali bapa omusango umo. Amen. That's why it's very, very important to know what you're following. Amen. You must know what you're following. Usheleso yo pepa walishinikisha ati elesa wa Bible. Usha walishinikisha ati elesa umo ine uyaya swike Elijah. Amen. That's right. Walishinikisha vyo. Washinikisha shani. Ushari kupelo bumi wakwe. Ukulingana na Bible. Antule saturanda pa echebo. Amen. Yeah. Ule saturanda pa echebo nshi. You need to know who's preaching the truth. Fiale sakamike fiaka linombolo waisa munatawe chiraumo akasange chakumfwako. Amen. Chiraumo na umo alikwate chakumfwako. Amen. Chiraumo na umo alikwata Amen. ichishinke chakwe. Nechishinke chakwe akasanga ule bilo kulingana nechishinka chakwe ewa akakonka ataba eba man of God. Amen. No bushiruboso baba profita bali kwata bakonka tabasanga cha abantu baliya bale muno kumona tuba profita baba bufi bali bepo bufi palia balandre so uli bachi treso para bali sa chitana bali sata palia balandra tuli akafo batitafwire bali sese matifika chitaso uli akawina batitawinine Matitresha nali fulunga na kwa tisha umfide buno fo mpashwa kwa lesa walenjeba aba man of God aba totera no kubatotera man of God ngachipuba akakwate FPF ya kumkonka. Amen. Man of God ngani mpofu akakwate mpofu isha kumkonka. Amen. Na sho mpofu isho avo fili okonke jo fine. Nangu mulande shani mwete mule munati chumule konka chabufi. They will follow it anyway. Amen. Na boye chishinka chabo. Amen. Chishinka chabo tapona fo ingabeba. Don't try to say anything about that man of God. Tubakuli omubishi. Amen. That's right. Amen. Are you sure? Are you sure about what you're following? Lesa obe ni uisa. Bantu lesa tachinja. Lesa tachinja njati. Nebo lesa nchinja. He remains the same. Uyu ine lesa. Wakwa Abraham lesa. Wakwa Numo wine. Efu yuka sesimeli wa iminine. Amo kumulumbulo kwa fumina. Tala ndrele finga ndrebati. Chishi bikwati ndi mwofi wenu.
Lo inelesa wala ndena so elo baisa ishiba mpaka na yeye na mwaisa mvika pwati lesa wakwa Elijah. Pantu mwamo nati uyu lesa uyu Elijah akumako kuli ulelesa wakwa Abraham, kuli lesa wakwa Isaac, kuli lesa wakwa Jacob, na uma mvika pwati lesa wakwa Elijah na wakumako. Amen. Yes. That's a showdown. Yes. That's a showdown. Finshule konkere lo waimini na shani ushelesa wali muishiba ukamuishiba shani lesa ngatapali abakukweba. Ukachumfa shani muliwe ngatamwabe chakumfila kwechine. Muliwe ngatapali ifya abamo uli chikopo fye. Nangu ichabo chibirwa shani tawakachumfwe. Nomanishi mpwosele shitokubila tubila bantu tulene kelati pali ababonsa abantu pali abala chumfwe chine. Nishisaka menye abashile chumfwa. Nishisaka menye abachikaba kansana nacho. Nsaka menye balia abakwate vya kumfwila kwe chine mu mitima yabo. Ebo mbilila ebo nkonkala kucheichi, that they may understand. Amen. That they may know that their God is present. Amen. That their God hears them when they pray. Amen. Ebo nkenkela kuchechi pakwate chichetekelo. Veshi byatu yulesa nganaita peshi na lyakwe. Ala ngasuka. Ala mpelo kukabila kwa mtima wandi. Amen. Africa. Amen. Yeah. You can't help it. Twalesa kama nakalinsha tebonsa benga chumfwa. Tebonsa benga chumfwa. Chibiri okulingana nefole sakusokoloela. Amen. Nefofine sakusokoloela. Chikasanga someone, chikasanga umo. Ukala suminati ifibalela nda chachine. Ifibalela nda chachine. Pantu muri bena mwali becha suka. Ichilanda ati ifyo efyo. Evo Yesu alandiri ati impanga shandi chilo mfweshi wilyandi. Impanga shandi. Amen. Talipo pano mumubiri batala ndati impanga shandi chilo mfwa ishi wilyandi. Ali ishi yati ishi impanga kufika na kumpela shikala mfweshi wilyakwe. Amen. Not impanga shandi shali ishwofo mboneka nemyefu shali ishibeshu wilyandi panti ishiwi ili abomfya. Amen. That's right. Amen. Ishiwi ili abomfi bakwe abesa munkulo shonse ukubile chebo chakwalesa. Nempanga chomfwa cha batabale ilandira fye. Ishiwi ili akwawulya. Amen. You understand? That's the truth. The Lord God of Abraham, the Lord God of Isaac, the Lord God of Jacob. Amen. Yes. Bale sanaba fula pesonde. Bale savengi. Amen. Buddha, Muslim, Allah. Amen. Bampela nation Allah. This nation tatwali mfapo ishi na Bible. Iliyoshi na mwita lesa Allah. So nilesa ishu wasuka. Gakwali balesa wasuka te uyulesa twaishu. Gakwali balesa wasuka ishi na liyakwa Allah te ilishi na liyakwa Yesu liyabomu. Kula bechi kwa suka nombechi kwa suka te uyulesa twaishu. Taumuita bwino, taumuita peshi na liyakwe. So walikuwa tompa shumbi wasuka ulanda ne ngulu. Upepe ngulu. Amen. Okay? Amen. I'm just going as the Holy Spirit leads. Amen. Okay? The important thing is, do you know what you worship? Walishirinkisha ticho pepadilesa. Walishirinkisha. Chari wela ku Bible kwa isa shirinkisha efyo chachine. Apanji minine epo. Walishirinkisha. Amen. Ichale ngatu shirinkishe. Chinshi. God proves himself. Amen. God proves himself. Amen. Na bon sabe siyondi mfwa kwalesa uyaisa konaka
Nabakwati obalisangula amenshi basangula parafini. Bakasibakwalesa. Akonkeni. You know? Confusion. Amen. How will you know? How will you know a true prophet of God? You watch what he's preaching. Amen. Watch the word. Ichewo tachifile chapusa, chifile chaimini nandi. Efo making the sure shinkishati abantu bayimini na pachine. Amen. Pachine wikakwato wakukubepo bufi. Amen. Wikakwata kashimikiro wakwisako bati chilife bwino kufine wabo olife bwino kenkila. Ndeko banati pamwinshi yalikosa. Pamwinshi yalikosa. Tetu wingile monefi kofyobe. Tetu wingile monefi kofyobe. Ushawa alisambwa. Walisambwa mule poma na wampanga. Ushawa alisambwa. Fila wale nunkakale. Ushawa lileko kunuka fila wale nunkakale. Walisambwa. Umulopa wa mwana wa mpanga ununkila fimbi. Mafuta ya chena chisuma. Chena chisumanshi ichene chifutumkila kuli lesa. Lesa le inusho mwine. Elo akusumina. Bantu ichena chobe chachinja. Tawakengilemo ne chena chabu alwa. Tawakengilemo ne chena chabu fi. Ne chena chabu kabolala. Tawakengilemo sambwa lunochelo. Sambwa. Yes, Lord. That's the God. Amen. That's the God I'm preaching. Don't let anybody else tell you different. Amen. Huh? Chilife bwino. As long as you have church, tachili bwino. Amen. Tachili bwino. Nga ola ku church, imibere yo bifire ya chinja. Amen. Na kuchipatala lyonso yafeta upola. Balesa abamwe ali bapimo bwino. Mwali muri kwa malwele yambe otatuishive. Balina kabulwele kantanda bwangu. Ninshi injereti twali batunga. Amen. Twabasa manguya 100, 1000. Kava kubena kuchinja. Yeah. Ninshi muntu wa msango shani pali ifye fo mwalo alefo teti mupole. Bala beba tikabieni kunganda muye muikale fye. Mulolele fye. That's right. Amen. Ngolesa kuchaichi ufile ole chinja. Amen. Ubumi bobe ngatabule chinja. Pali ifilu bene. Amen. Fish muishile lelo. Tumfe chabo chakwalesa. Ne chabo chakwalesa nga wachumfa wachisenda mutima wobe. Chibuile chakuchinja. Amen. Ichabo nga ule umfa chile kusamba. Chile kusamba. Amen. Waisa wa mfati ubuchende bubi chakusamba waleka koko buchende bobe. Wamfati bukabola ala bubi waleka ko wasamba. Amen. Wamfati ubufi bubi waleka koko bufi bobe wasambwa. Amen. Mpaka waisaba straight na rula baibe pishafye. Straight. Yes. That's what I'm preaching for. That's right. That's what I'm preaching for. Efyo tuvilati tukwate. Ngate tukwate efyo na abantu banshi. Amen. Chifo kwate fi nkolwa ifite fichinje nechewo chakwalesa. Ngate tichololwe nechewo chakwalesa nchile chifaya. Amen. That's right. Why am I speaking like this? Pakwe bati wishiwe lesa wakwa Elijah abashani. Amen. Pakwe bati umwishiwe lesa wakwa Yesu Kristo. Pakwe bati wishiwe lesa wakwa Paulo. Pakwe bati wishiwe lesa wakwa William Branham. Pakwe bati umwishiwe pantu muntu. Amen. Muntu. That's right. Amen. You understand what I'm saying? Amen. You have to be very, very careful. It's very possible abantu kukuishiwe shina. Bali kumona nefyo pita. But if you buy ish papaliwe, bonfa fefo ba onfa. Ero nefyo ba onfa fiabufi. Amen. It's very possible.
ulya so ulya na ulya omwana akwata ali mwana wakupula tabayiswa pona ngo chimu kaisi bali kweta abalume bali safwa awo bakitaso oshuwa ilo bali kumona abantu bali muna fimbi nero balelanda na iwe tabalelanda na iwe fira bengalanda na iwe balelanda na iwe kulingana nefe bayiswa pali iwe elofa bayiswa pali iwe fyabufi na lesa wine fira chitika lesa muntu abe mtu bayisa toshira lyako nifi nokubefo bayishwe fyaba nefyachita fyanefyalubana so nelo bamukonkalesa tabesa nokuyokwishiba kwakwalesa. They are confused. Okay. Amen. Yeah. So it's very, very important for you to know what you worship. Ushena ushininkishat uyulesa eo. Amen. Ushakuno kuchechi wisa walishininkishat ekolesa lefa yobe. Amen. Ushoilesa mbila walishininkishat elesa chine wabumbilo burune chalo bantu kabumba abafye umo alikwata neshina alikwata no mubele usho walishininkishat yulesa mbila eo. Amen. Yeah. If you are sure of that, be very careful that you don't add to the things I tell you. Amen. Rawalishininkishat efyo ule sambila eo uilunda kukuchebo chandi. Amen. Uifumyako. Rawalishininkishat ule sambila eo konka. Endela mushila ndemu bili lamo. Amen. Bantu nga wachisenda la mumbi ulikunse yacho ndevila na lesa ndevila pota wamishiba. Amen. Yeah. Amen. So fish kashimikila yesa mkuchita kashimikila yemi nine kuntanshiove ukukusokoloela lesa iwe. Amen. Pakwati yo wipushati so lesa abashani elo kashimikila akulondolwela. Elo nakushimikila efya sosa shikulu pakwati lesa filafine na muishiwa filafine mumona efya muishiwe pakwati uiluba iyo bakakuletela lesa umbi ukaishibati ulesa balebila po lesa wabufi. Amen. Kwa lesa umo ukapingula murne charo. Amen. That's right. Kwa lesa umo ukapingula bafana bomi. Amen. That's right. Shininki shatu yo inelesa elesa ndevila. Echo nga wasanga kashimikira uli onse muchenchente. You check that person, make sure they are straight. Nga chini ofaya muchenchente oyo muntu. Nga wasanga pale muneka pa benda utuka kabiye. Don't stay with something false. Shininki shatu yo muntu aimina nalesa. Yes. Nga wabepekwa lobe. Amen. Nga wafulungana lobe. Amen. Pule usemevera njere nga fyafulungana efintu uilako atoko akuliliranga n'obwo mwine waichitire. Nga kuboko kobyo kwabulire nga molu yobe yakutweleko uilalire efintu nga fyapena. Nga maboko yobe alepepa fwaka ero nomba wakwata kansa yakuli bapwapwa bapwapwa bambo kubola ero lekola shishi bene ifyo chalo chaba awo lichipuba ualepepa fwaka ni webo we mwine so nomba walwala chipuba ni webo iseke we mwine. You did it. Be responsible. You did it yourself. Amen. Amen. Chupo chobe we mwine waingilemo. Wailemo fetch pense we mwine. Tapala bakupatikishe. Hako tatufailo kupatikisha abantu. Mwipatikisha omuntu kupwa telefo kupa. Mwipatikisha omuntu kupwa ko telefo kupwa. Pantule fuka pena kesa esakuli mwati moma mpatikishe fye. Ne mwine shale fwaya. Mulekeni umwine aisalile. Baba ati ngai salila. Fyaya peno kwa leya mkamo bata. Wailewe mwine. Amen. Fiko ntolole. Lesa ngewa kupele chupo. Lesa ewa kupele abalume. Lesa ewa kupele abakashi. Iyo fyape na fukama. Landana lesa uwakufishe. Landana lesa wakupele abalume. Landana lesa wakupele abakashi. Mwele lesa ma problems ukwete ala ya kontolola. Amen.
Amen. Yeah. Amen. Tukulalila. Eh? Amen. Vena Kristu vachililalila fulu. Uchililalila kulilesa. Eh? Amen. Uchililalila kulibawiso. That's right. Amen. People can help and do this, but you must know God is your Father. Amen. Huh? Lesa ngewiso ulefa abanani bakusovela ama problems. Why can't you pray? Amen. If God is your Father, why can't you pray? Amen. He will hear you. He will hear you. Amen. Nintira fo yule sambila popwali. Yule sambila popwali. Kwa hata fe chete kwa chako shwati ulale sababila po balanda ati opwali. Fuka mano kulanda mwelesa mwe balipo. Amen. Tata. Ha? Hilo baba sambiba kwa Yesu baishire kuri Yesu nokusamwe bati tusambirisheni ifi yakupepa abebera ati nga mwambo okupepa muri landa ati tata mweba bamulu. Our Father. Amen. Tabebera kulanda chili chona muiteni ni wiso. Amen. Yes, you must realize that. Amen. All right? Amen. So you make sure if you think wingiremu ngafya pena na alipepele. Ero nali mufatu bwali bufa wakwalesa. Amen. So if you think fya lubana ni satana oyale fo kungona wila. Kuntu wape pano kulanda satana lekako. Ndekele chupo chandine muine itole sampele. You pray like that. Amen. Lobanga wa ilemo fye mpulwa tawishibe. Eh? Fya Afrika. Amen. Yeah. Hori onsera ngulefo kuchite chintu waisa kuli bakashimikira kukwipsha ngalipe pa brother. Bankashi mwalipe pelapo. Mule mfawe nalipe pako ina ningu mfokati le sefi ale ntungu refina. Okay, chilifia bwino. Bakati ngafya isa pena. Tawisire bwelati kwati uliatari lesa. Ngatari lesa nishina lesa uneta mamwisho. That's right. You don't know God. Yeah. You don't know God. Amen. So what am I saying? Ngawaikala pano washinikisha tuyelesa nero wakwata mafia wakula pepa na lesori paka tikeswa fuili yako asuka. Amen. Pantifyo lechita pano kuntufya kuingisha kayutu ya kufumia muna ni mumufu mwakwalesa walishinikisha ati efyo nga walishinikisha ati efyo nala nje matako ikatilila because you are sure. Amen. Washinikisha ati brother Roba mtabale ntwala kumbo. Brother Roba mbalevila leso mumi. Balevila ulia winelesa. Wabumbile omuru nechalo. Shininkisha. Bantu ngata ushininkisha brother Roba mkuntu wakulufya. Shininkisha. Vashua. Doku ikatili lako. That's right. Amen. Yeah. Wow. Amen. Na lande na kuchupo pantu nfimo fine. That's right. Fimo fine. Washiningisha pano lese wandeta. Lese wanchitating nkumike kulichi. That's right. Amen. Noku pepefu wakula pepefu fine. Amen. Yes. Tuli bantu pano twalishibana. Amen. Twalishibana. Pali abakashi pali abalume pali bandume pali bankashi pali chibululu pali shanshani nomba tufuire tumwishiba ulya ukuchira nefo twayishiba forever. Amen. When you come here to fellowship not with one another. You come to fellowship with him. Amen. Ilio mwaisa pano nomba chibululu chapwa twaisa mkwa mpana na leso mumi. Amen. That's right. Pantu ndevi la polesa pano. Amen. Ndevi la polesa. Nobo ilesa ndevi la. Mushena mushinikisha elesa wakwa Yesu Kristu. Amen. Mushena mushinikisha elesa wakwa Paulo. Amen. Mushena mushinikisha elesa wakwa William Branham. Amen. You better be sure. That's right. Na wene bushiri babila lesa. No manilesa nshi. Bonsa aba profita ba papa babila lesa. Ni lesa nshi babila. Amen.
Okay? Amen. It's quiet. But it makes you think. It makes you think. If you want to feel Yesu alanda pananya abantu bakapingwirwapo pachewo chonse icha Mungu chifuma mukanwa kabo. Amen. You'll be judged for every idle word you speak. Amen. Because you'll be asked, okay, finish walandile na lelanda feta kwabo kulanda finish walandile. Amen. Na chilanda ko finish mwachilandila. Ili mwachipita pa mwachisa fiola. Nishi mwachita fiola awe na chita fiola fiawe. Na mkwatefo mwachifiole ukapingwilwa hapo. Amen. Okay? Amen. So you must be sure. You must be sure. That's right. Bushei ministry. Ubu pyungishi bwakwalesa. Amen. Bushei chindevila nilesa wachine ndevila. Amen. You better be careful how you answer. Amen. Ishibofo wala yasuka. Ilio ba farisi ba ishire kuri Yesu ba isa mkumipusha. Maka shukweta ya kuchitefi. Ni shure chitefi ni sambu shukweta kurande fifintu. Aisha wepsha feri pushorum. Njasukeniko. Bushoru bachishoro kwa Yohani. Lord it wantu na ngurafu mne kuri desa. Amen. Just that question. Bambo kuwaya. Baya first pambali. Nomba tuwala asukashani. Bantu nga tuwalanda ati. Ulubatisholo kwa Yohani. Lwafumine ku bantu. Abantu balatupola amabwe. Bantu bayishi bati Yohani alinikasasa mawakwalesa. Elo futi nga tuwalanda ati. Ulubatisholo kwa Yohani. Lwafumine kuri lesa. Ala tuipushati. Nga ulubatisholo kwa Yohani lwafumine kuri lesa. Nishita mwamufuiri. Amen. Amen. Chine bupyungishi bwakwalesa ero na ushinikishati nilesa nishita ukonkerefo mbilila. Amen. That's right. Amen. If you are sure that this is God, why don't you do the things I tell you to do? Amen. Why don't you follow the God that I preach? Amen. Nishi mfoku ipangira lesa wenu mwebene. Amen. Wajato nao. All right? Amen. So we have to be very, very careful. Amen. All right? Uyunga nilesa, so always what I've said. Uyunga nilesa, mushininkishe. Amen. Pandane na isana, fiance fi na achitira ukulingana nofo wakwalesa. Amen. Fiance fi. Ukusange mpanga ino, kukulecha ichiliyonseri, nilesa. Ufayo wakwalesa. Fiance fi na achitira ukulingana nofo wakwalesa. Amen. It's a showdown. Amen. Tetu ipatishe pali lesa. No, sir. Lesa ngadi na ifwe. Ala ilango mwi. Amen. That's right. Amen. Tetu isa upatishe lesa okubuko. Shita kawi minine. Pamufoyo wakwalesa. Fikala alanga. Na fiance fi lechite wake ishibati. Lesa woko. Amen. Wake ishibati lesa woko. Amen. Leso wachine New York. Amen. Bantu balesa bagonga bengi. Ichalo chiswile balesa bagonga. Amen. Balesa tababa 100. Lesa abafe umo. Amen. There is just one God. Amen. The God of Abraham. That's right. The God of Isaac. Amen. The God of Jacob. The God of Elijah. The God of the prophets. That's right. The God of our Lord Jesus Christ. Amen. The God of Paul. The God of William Branham. There is just one God. One God. If you are shala fiance, niba gonga. Amen. Nifi gonga. Amen. Yes. Niba lesa ishletarika. Nomba niba gonga. Amen. Created beings. That's it. Created beings. Supernatural, yes, but they're created beings. Amen. They came from God. That's it. And their place is the lake of fire. Amen. And Almighty God has declared judgments upon them, and they will not stand. Amen. That's exactly right. Thus saith the Lord. Amen. Lesa aba fe umo. Shininki shatu yo ine lesa aba umo. Eo le pepa. Shininki shatu yo ine lesa aba umo. Eo le konka. Shininki sha. That's right. Mushawali la pila. Mushawali batisho mwishinari yakwe. That's right. Wali batisho mwishinari kwa Yesu Kristo. Mushole ikalango mwina Kristo.
Ushechebo chakwe chali kupatulako kuli fyonse vya mwisonde. Ushena upatuka luno luchelo nangu chilule nuka vravine wale nukelo wali mwisonde. Ngevyo chilule nuka taula fuma mwisonde. Uchili mwisonde uchili panshi ya kusekwa. Uchili panshi ya mpingushi. Ichebo chila teta chakufumyako. Mpaka pabo mpaka tikobe nesonde. Isonde teti lyabuko kuisa kuno na yote wabuko kuwerera mu isonde. Ushecho fyali kuchitikila. Uyule sambilanga nilesa wachinde. La pila rulo luchelo. La pila wa myomwe obe. Clean your life. Why am I here? I'm here to make sure that your faith becomes perfect. Na tumwaine ukuisa shininkishati chichetekelo chove cha fikapo. Ichichetekelo chove cha piririka. Efo nalete lwako. Efo lesan tumine kuliwe. Bakoba chichetekelo chove chipiririke. Nga wakane mbila ndebila. You will never be perfect. Mulopo yuine. Mulopo yuine. Nga wakano yu mulopa. Finch fyala kusamba. Unuko cho kusamba fe. Amenshi fili omuntu nga chifuma. Bushemu achisamba imwe. Abalirande bachisamba modeni. Amatipa pale pobanyanta ponza. Finch basambile. Umwina Kristo wasambo ponso po wapita pale nunka. Pale moneka amatipa. Tabasambwa aba. Ponso po wapita pashalo obufi. Pashalo bukabolala. Pashalo buchende pashalo bulalelale hatinali sambwa fishi wasambwa menshi nshusamba usamba mu mafi ta usamba menshi ayene ayenga kuamya badunga menshi ayachebo chila sambe chebo umupwila po. You will change. Nabakashi bobe bakeshi bati bali chinjaba. Nabalume bobe bakeshi bati ali chinjoyo tefyali. Mukashi wandi ali mwishibofu ali chinjoyo. Abalume bandi nali beshibofu bali chinja. Mwana wandi ali chinja. People will know nga wali sambwa. That's right. Amen. Don't waste my time. Don't waste God's time. That's right. Wo mwina Kristo ngatechuwe mwina Kristo bwelela moko wafumine. Bwelela moko isonde uko bakushiba. Olenu nkapipi ni skwali masamu uko wafumine kununkesho fine. Eko wabwelela mo. That's right. Abena Kristo bali kwate chena banunkila nacho. I don't say you won't make mistakes, you make mistakes but you clean up quickly. That's right. Nalilufshanya hapa. Mwele sanjeleniko. Loti kubembukile tolo wali ishwana alilufshanya mwele sanjeleniko. Mwina Kristo. Natulanda tawakarufshanya tawapange mistake. No mwina Kristo wangu alawa miefintu. Abwele la mutande mwele sanjeleniko. That's why the blood is there. You make mistakes. Iba kwa tini accident bu waipuntu na shati shwati palini mwapa njeleniko mwelesa. Not ifintu ovo uishi vyoko le ampulwa. Uichi tira no fire kobe. Ifiole vyalo kasombola. Be very, very careful. Amen. Okay? Amen. Murakwati fyafula nomba ndipakuleka. Amen. Mwavate? Fishi mule fire. Nilesa shule fire. Ushamuchine chino le fire lesa wako Abraham. Ule fire lesa wako Isaac. Lesa wako Jacob. Ulia wine ulia ishile waisa mkusombokana na tachinja nilesa umoine. Amen. Lesa wako Yesu Kristo. The God and Father of our Lord Jesus Christ. That's the same God. That's right. That's the same God in Paul. Amen. That's right. That's the same God in William Branham. That's the same God today. Today. Lesa wa makayonse. Kondapa wa malwele. Kelela wa membu. Lesa umowine. Na wishire na ulwala kuntu wapola. Amen. Wishire walamba kuntu wasambwa. Amen.
wishirela masambi lesa kutwa kwelela bantu epwali epwali elesa tuvila ukwavula omwenso ukwavula okutina na nguchimo. That's right. That's the God. The God. Walishiningishat eo walishiningishat eo ushoyile sole konka eo lo inele so wabumbiro mulu nechara nga eo washiningishat eo tapali chingemni na musha yo walishiningishat eo tapali umulwani winga kuchimfya. You are an overcomer. That's right. Tapali ofo satana enga kuchita kanofya ule winele sasuminisha. Elesa tulevila tapali winga kuikatamo tapali ndoshi inga kulowa tapali na kuchimwe chinga kuchitikila bantu uli mucheni chako alesa wamaka yonse elo li mwana wakwe elo li bawiso. So you shouldn't be afraid. You shouldn't be afraid. Huh? Kuchurch waisa kuchurch kufuma ko video wamaka. Wachiso walwala wana upola. Wachisa na ma problems wafuma kwenda na ala kwanja. Satana tapali ofwenganchi. Satana tapali ofwenganchi shanta satana tapali ofwenganchi. Pandu ndina lesa kwa Elijah. Lesa kwa nani? Lesa kwa Yesu Kristo. Lesa kwa Peter, lesa kwa Paul. Lesa kwa William Branham. That's right. All the way pakana kumpela. That's right. That's right. You understand? That's the truth. Shininkisha shininkisha sambwa. Sambwa noti pakanwafye. No, sir. Nibanga bena Kristo ichalo chiswiri abantu abatemu okulandalanda. Batemu okulandalanda tuli bena Kristo nendi mifulufulu pamusanga pa G-Greens. Nendi mifulufulu mifukulu afyabwalwa. Bize baleshane ndende olya mwisonde na alisambwa wasambwa shani. Uchirifira fine wali kunse tapali ofo wasambwa. Tauli mukati ya mulopa tamwabembwa. Tamwabembwa. Tamwaba amaule. Tamwaba finshi muri Kristo mwaba okupwiririka. So gefyo chirita wasambwa leko kubepa abantu. The water is here, you can bath. You can wash. Tusamba shani chewe chikusamba. Ichewe lida nchidebirwa chile kukwesa. Apo wamfwa chakuikata wamona chapo pati hapo nchitafikapo sambwa. Sambwa mmulopo wamwana wampanga. The word washes you. The word tells you how to live. The word. Ichewe chikontolola. Ifyo wachita tefyo. Ifyo taufile okuchita. Nero lesa abapere ama commandments. Abapere ama 10 commandments. Thou shalt not, thou shalt not, thou shalt not. Pakwe bati muli mcheni chako alesa. Muila chitefi. Muila ipaya. Muila chita uchende. Uila kumbofya mubiyo. Uila chitefi nefi. Uila chitefi nefi. Efi popere salandile. Nuti kula chitefi. Efu echebo chako alesa chaba. Uinyanta apa. Endaso. Efu echebo chako alesa chaba. Ni ichilandile pakwe bati lesa ekale pakati kenu. Mucheni chakwalesa emotwisa. Efo lesa lekwevera ololoka vastreti pakwe batuyane ukupalamina kuli yena. Nilesa wa mushilo wilaisa nobuwelewele ukupalamina kuli lesa wa mushilo valafwa. Fyafula, let's stand. Bushe kukabila kobyoko. Lesa obe ni nani? Lesa obe ni nani? Lesa obe nga ni Yesu Kristo. Twalisho fo Yesu Kristo alandi. Na Yesu Kristo mwine waisa gompashi wa mushilo. Ukuisa akolola. Ukukupanga filia finyo mwine aba.
you are predestinated to conform to the image of God's Son. Amen. Wasobelwa ukulingana. Conform nifira ati wabula amatipa kuntu yabumbika tachiumine amatipa ya kuntu yabumbika yapangechi efo abana bakwalesa baba umupashi wa mushiro kuntu wababumba kubapanga muchata chakwa Yesu Kristu efo bapangwa tubirila ati abana bakwalesa babumbwe muchata chakwalesa na kana nomba line lesa uwala ndati kakube nefishali po fyabapo lesa umoine na nomba aletila kakube alekubumba na kabiri ichubumba chipya ichapala ena kukabila kowe. That's what the Lord God is doing. Amen. May Almighty God make you just what you're supposed to be. Amen. That you may reflect His glory. Amen. That you may be like Him. Amen. To the praise of His glory. Amen. I commit you to Him. Amen. Praise the Lord. All right, I'm going to pray now. Heavenly Father, we thank you for this time that you gave us. The weather is so bad, but Lord God, we thank you because we know that your presence is here with us. Lord, we speak hard. We speak stiff. But Lord, it's only that we can understand how to approach unto Thee. You are our Father. You are a God of love, but you are also a God of wrath. You are also a